Beth yw adferiad yn ystod blwyddyn? Arfer cyffredin pe bech yn methu asesiad o fewn y flwyddyn academaidd, bydde y gewch cyfle i ail sefyll y darn hwnnw o waith cwrs yn ystod y cyfnod ail sefyll y mis Awst. Mae hyn yn ystod amser a allai fod rhai misoedd ar ôl i chi cwblhau'r darn gwreiddiol o waith, ac felly ni fydde'r wybodaeth am gynnwys y pwnc penodol hwnnw yn ffres yn eich meddwl. Yn ogystal, mae'r cyfnod ail sefyll yn ystod cyfnod pan allwch chi fod yn teithio, gweithio neu mwynhau eich gwyliau. Rydym yn cydnabod hyn ac rydym eisiau rhoi'r cyfle gorau i chi basio. Felly, rydym ni'n mynd i gyflwyno adferiad yn ystod blwyddyn. Mae'r adferiad yn ystod blwyddyn hefyd yn cael ei alw yn IYR. Mae IYR yn caniatáu i fyfyrwyr sy'n methu darn o waith a'i ailgyflwyno am hen 10 diwrnod gwaith ar ôl derbyn ei graf ac adborth. Bydd adferiad yn ystod blwyddyn ar gael i bob myfyriwr a bydd ar gael ar gyfer pob marc methu o 1 i 39%, ond nid ar gyfer peidio a chyflwyno. Eich dewis chi fydd pinau ydych yn menteisio ar y cyfle hwnnw ei beidio, ac rydym yma eich cefnogi gyda'r penderfyniad hwn. Bydd gennych uchafswm o 2 gyfle fesur lefel i gymryd IYR. Felly, os ydych yn astudio'n rhan amser, ewch at arweinydd eich modiwl neu dîm eich cwrs am arweiniad, gan nad yw hyn o reidrwydd yn 2 y flwyddyn. Dim ond unwaith y caniateir adferiad yn ystod blwyddyn ar yr un asesiad. Mae'n gyfle i wella'r un asesiad ar ôl adborth. Bydd yr ail gyflwyniad yn cael ei gapio ar y marc pasio cymeradwy, fel arfer 40%. Bydd cynlluniau cymorth unigol a elwyr hefyd yn ISPs yn parhau. Bydd rhai asesiadau wedi eu heithrio naillai oherwydd math yr asesiad, enghraifft traethawd hir, arholiad neu brosiect ymchwil, neu amseriad yr asesiad. Felly, mae'n bwysig bod myfyrwyr yn cadarnhau gydag arweinydd y cwrs neu'r modiwl os yw'r asesiad yn dod o dan yr adferiad yn ystod blwyddyn. Nid yw eich adferiad yn ystod blwyddyn yn berthnasol i arholiadau na phrofion tu mewn i'r ddosbarth. Bydd gofynion cyrff proffesiynol statudol a rheoleiddiol yn dal i gael blaenoriaeth. Bydd arweinydd eich modiwl yn rhoi gwybod i chi os nad yw eich modiwl yn gymwys oherwydd rheoliad corff proffesiynol. Nid yw amgylchiadau esgusodol yn berthnasol i'r IYR, gan fod yr IYR yr un asesiad. Os roddwyd amgylchiadau esgusodol ar gyfer y cyflwyniad gwreiddiol, yna ni ellir ymestyn yr amgylchiadau esgusodol i gynnwys yr IYR. Mae'r cynlluniau cymorth unigol yn parhau o bosib am hyd at 5 diwrnod gwaith ychwanegol. Edrychwch ar asesiadau'r flwyddyn gyfan. A oes gennych amser i ailweithio'r darn a fethwyd cyn dyddiadau cae asesiadau eraill? Pa mor drwm yw pwysoliad yr asesiad? Os yw'r darn o waith ond yn werth 10 i 15%, a fydd hyn yn effeithio ar eich marc cyffredinol? Dim ond unwaith y gallwch cymryd eich adferiad yn ystod blwyddyn ar yr un asesiad mewn modiwl, ond gallwch cymryd y 2 IYR yn yr un modiwl ar wahanol asesiadau. Felly, mae gennych 2 gyfle i ddefnyddio IYR, ond mae'n rhaid iddyn fod ar wahanol asesiadau. Felly, mae'n bwysig eich bod yn gwneud penderfyniad ar ôl sgwrsio gyda'ch arweinydd modiwl a chwrs. Os ydych chi'n gymwys, mae angen i chi roi gwybod i arweinydd eich modiwl eich bod yn dymuno cymryd eich cais adferiad yn ystod blwyddyn yn syth ar ôl derbyn eich gradd. Eich atgoffa bydde hyn rhwng 1 a 39%. Darllenwch eich adborth a darganfyddwch lle mae angen gwella eich gwaith.
Cyflwynwch asesiad diwygiedig o fewn 10 diwrnod gwaith gyda newidiadau wedi'u holroen neu grynodeb o ddigwyddiadau. Golyga hyn eich bod wedi tynnu sylw at y meysydd rydych chi wedi ychwanegu neu ei newid. Bydd arweinydd y modiwl yn darparu dolen Turn It In ar Blackboard i chi gyflwyno'r gwaith, eto ymhed 10 diwrnod gwaith o ryddhad y radd cychwynnol. Byddwch yn ymwybodol o reolau canlynol. Ni dderbynir unrhyw waith a dderbynir yn hwyrach na'r cyfnod adferiad yn ystod blwyddyn o 10 diwrnod gwaith. Nid yw'r cyfnod gras 5 diwrnod arferol yn berthnasol i gyflwyniadau adferiad yn ystod blwyddyn. Nid yw amgylchiadau esgusodol yn berthnasol i adferiad yn ystod blwyddyn gan mai hyn yw'r un asesiad. Os oedd gennych amgylchiadau esgusodol ar gyfer y cyflwyniad, allwch chi ddim ymestyn yr amgylchiadau esgusodol i gynnwys yr adferiad yn ystod blwyddyn. Mae cynlluniau cymorth unigol ar gael, felly os oes gennych gynllun gymorth, siaradwch gydag arweinydd eich modiwl. Bydd yr asesiad adferiad yn ystod blwyddyn wedi ei gapio ar 40%. Os byddwch yn methu'r adferiad yn ystod blwyddyn gyda llai na 40%, efallai y cynigir cyfle i chi ail sefyll yn ystod y cyfnod ail sefyll. Ond bydd hyn yn dibynnu ar eich proffil myfyriwr cyffredinol ar ddiwedd y flwyddyn academaidd ac ar gymhellion y bwrdd asesu cynnydd a dyfaniadau. Os nad ydych chi'n gwybod a yw eich asesiad yn gymwys ar gyfer adferiad yn ystod blwyddyn, siaradwch ag arweinydd eich modiwl a byddant yn cadarnhau hyn. Unrhyw cwestiynau sydd gennych am gyflwyniadau, asesiadau ac adferiad yn ystod blwyddyn, dylen nhw allu ei hateb.